Razu pewnego o poranku piękny pan Słowik siedział na ganku. Śpiewał od rana słowicze dźwięki, a z nich powstawały piękne piosenki. Na wielkim drzewie kukułka siedziała i wraz ze słowikiem śpiewać zachciała. Ich ptasi duet na zmianę brzmiał tak. Tak pięknie śpiewali swój muzyczny takt. A dzięcioł, wiadomo, to pracuś jak nikt. Od rana za remont zabrał się w mig. Dźwięki dzięcioła zezłościły wrony, aż nastroszyły swe czarne ogony. Wróbelek, co zwykle śpiewa cichutko, machał skrzydłami bardzo szybciutko. I leciał do ptaszków co sił przestraszony, by ostrzec słowika, kukułkę i wrony. Dzięcioł nie słyszał jego wołania. Zagłuszył wróbelka dźwiękami stukania. Wróbel przed chwilą rzecz tak straszną widział. Wielki orzeł do lasu się zbliżał. Chowajcie się szybko! Wrony krzyczały. Wielkiego orła bardzo się bały. Ratujmy dzięcioła! Pozorny wróbelek mały, swym czynem odważnym uratował las cały. I dzięki niemu, moi mili, ptaki uciekły w ostatniej chwili.